Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duruku kung mitmung kapakumbaban at kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangadios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Lukluk tamu pu para king kapabaluan. Balang ikatlung Dominggu na pu ning balang bulan, ding sablang parokya king mabilug a Arkidiosesis ning San Fernando, mikaka-second collection la para karing miyayaliwang sektor a sosopan ning Santa Iglesia, keti king kekatamung bansa at king mabilug a yatu. King aldo pu iti, mika-second collection tamu para king bulan ning Nobyembre, a makaparikil para king National Bible Collections. Ding 40% karing malikum a donasyun, mipadala la pu king Archdiocesan Apostolate. Ding 30%, miparala la king Regional Bible Center, at ding mitatagan a 30%, miras no man pu king CBCP Episcopal Commission on Biblical Apostolate. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, i Monsignor Joe Lacap, ampo ing keyang kayabeng pari, i Among Ervin Garcia, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king anggang saup a dadake yu para karing kekatamung kapatad. Mananu na sanang ing Dios, king kapamilatan ning kekatamung malapatrun ing Indu ning Divina Gracia, mas lalu na katamung antabayanan at pagkaluban grasya. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, pigalub me kekami Kristu, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Magsiawit kayo sa Panginoon. Haleluya. Magsiawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang pangalan. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan. Magsiawit kayo sa Panginoon. Aleluya. Magsiawit, magsiawit, magsiawit sa Panginoon, sa Panginoon. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayani mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Magsiawit kayu sa Panginoon. Aleluya. Magsiawit sa Panginoon. Tapos na ito, eh. Himigis talaga yate. Di po ba? Himigis talaga. Ipag-unhi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin ang iyong kaharian. Ipag-unhi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Umawit ng kagalakan sa kanyang kadakilaan, tambuli ay iyong hipan, Kristong Hari, ating parangalan. Ipag-unhi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin